Zonê ma non solê ma o. UNESCO çik o şima zanê. UNESCO wayîr vejîno. Şima jî wayîr vejî. Şima zanê, zonê ma zonê Xizirî yo. De ma bi xêr dî. Zonê ma Zazakî yo, zonê ma şit dakê ma wo. Ma guna zonê xwu xwu vîra mek, ma qijon xwu bimus, ma qal bik. Zonê jû qomî bingê estbîyayîna ê qomî yo. Zon ki merd, o qom jî mireno. Hergo vas koka xo ser o royeno. Zonê ma weşîya ma wa. Zonê ma ma û pîyê ma wo. Zonê ma berbîsê ma wo. Meymanê ma dereng, sima pêro pîya xêr amê, sar û çimî ser amê. Na roza zonu de, çiqa ke lewê sima de nîne kî, sima, cayê sima pêrune zerra mi ra bele der o. Ez kî na ewk de lewê sima derine, na tava de lewê sima derine. Oxtê de vatêne ke na zonê ma vatêne, darîyo wendî, zonê ma vatêne, ma kerde mesele. Sima pêrune pîya poşt sanê pê, va ke na zon ma tepîya rokeme ci, ama wertê zonê homete de qesey beno. No dağ yê sima bî, na quwete yê sima bîye. Heq sima ra rajî bo. Heq quwete sima bo. Hergi vaş kokdê xo ser o beno kiho. Nay xo vîra mekerê. Hazir kerdena nê vîdeoyan de fêl û emelê ma o yo ke şarê ma bal û meylê xo bido a Zazakî ser û neslo ke ma ra peyda beno, Zazakî tey ci do. Ma, îdareyê Komela Cematê Zazayan a Almanya, înanê ke nî projeyî de ca guret, vîdeo ant û mesajê xo yo hewl da, her kesî rê minetdar îme. Wes û war bê. Bu projeyi hazırlamaktaki amacımız Zazaca'ya dair toplumsal duyarlılık oluşturmak, Zazaca'nın gelecek nesillere aktarılmasına katkıda bulunmaktır. Dernek yönetimi olarak bu projede yer alan herkese teşekkür ederiz. Unser Bestreben und unser Wunsch ist es, durch dieses Projekt eine breite Masse der Zaza sprechenden Menschen zu erreichen und das Interesse der folgenden Generationen zu wecken. Denn es ist unsere Sprache. Wir als Vereinsmitglieder danken allen, die sich an unserem Projekt mit viel Engagement beteiligt haben. In respect to this project, we wish and aim to reach a broad mass of people who speak Zaza as well awake interested for our language for generations come. It is our language. We as club members thank all people who have contributed to our project with so much dedication. Zonê ma weşîyê ma wa, îtîqatê ma wo, kamîyê ma wo. Eke zonê ma mireno, ma kî zê astarê asmênî vişînîm ra sonîm herdê dewres ra. Seba mi zonê xo qeşî bike. Ewro zonê ma Zazakî wertê tenge der o. Boş cêreno, roş cêreno. Her kes na het ra destê xo binê kemer ra kero, serva zonê xo ju game berzo, çîyê bikero. Qerarê sima wo, ê qomî yo. Zonê xo Zazakî rê wayîr vecîme. Boşt zîdîme, vînd mebo. Zonê moe honde sitê moe şîren o. Sey Qajî vatî ke, her vas koka ho ser rono. Her tayr zonê ho ra waneno. Kam ke aslê ho înkar keno, toz erzeno reça ho sono. Kultur zo ser roeno. Zo ke bî vînd, guk tey sono. Zonê ho ra wayîr vejîme. Bimanîne weşîye. Juanê ma û pî însanî riçik û kokê însanî yo. Juanê ma û pî ho qeşî kerê, bê kok û bê riçik memanê. Ziwandê xo rê vor bivicîyê. Ziwan, ziwan esto se ma estê. Ziwan ez o, ti ya, maya min a, pî min o, qeçekê kesî yê. Ziwanê xo qisey bikerê, ziwanê xo xo vîra mekerê. Ziwan esto se ma estê, ziwan çinî yo se ma çinî yê. Ziwan rihê kesî yo. O ki şiro pey di her manena. Ziwanê ma kişto zalima. Heyfî bigîrim nêverdim dima. Bi dimlîda xo ya biqîrim. Dimilîya o namê welatê ma. Ma ziwandê xo rê wihêr nêvicê, kam do bivicîyo? Şar bîyayen bi ziwanî ya nêbeno. Ziwanî rê wayîr vicîyayena beno. Ziwan kok o, ecdad o û darê wişkî rê aw o. Ziwanê Zazakî rê wayîr bivicîyê. Warê zonê xo vejî, warê halkê xo vejî, her kes Zaza wa qal bik ve pêro Zaza bimusî. Her zon zu dîna wa. Her îsan ebe zonê xo vêneno dîna. Zonê ma rêça ma wa. Eke bî vînd, ma bê rêçe manenîme. Zonê ma Zazakî beno vînd. Zonê xo rê wayîr vejîme. Zonê ma o, bavo kal qesey kerdo, lawik vatê, sanik vatê, zonê ma zof şiren o. Zonê ma ke bî vînd, ma kî beme vînd. Lawik benê vînd, sanik benê vînd. Roşt bena vînd, tarî maneno. Sarê ma o delal. Sima rê mineta mi awa ke her kes çê xo de zonê xo qesey kero, domananê xo de zonê xo qesey kero, kalik û pîrike tornanê xo de zonê xo qesey kerê, zerrê çêyî de sarê ma ke koyt beno bo, eke ma têlewe zonê xo qesey bikerê. Eke zonê ma vînd mebo.